Kokti Shalok Phai Hangkoni 26 Asrambari constituency ni Basaibari Joy Krishna Kamite Dimna Bosti Kamio Thangka 26 Asrambari IPFT ni Angai Batai Nai Borong Gunang Jugjanti Deporma A Salo Kami Kamite Nogo Nogo Thangai Phainai Chong Mario Kabang Bud Bai Khaplai Khlaijakna Bagai Kamini Lukurok Bai Koklam Chalaikha O kamiyo phayang belai khena khatong thoka oroni bororongni ano basa ohin khnai mo ani parano hingkai belai khe bor khatong thokjak hingkai jotobai malai kha ang wa sakin khatong thoka nijin jati gostibai malai kha takobo koksongbai malai kha borok kokro salai kha bong suk dukhono tamo oba bijok tong ama ang khnai sirogo talangkha baksa kai ba nok mayakho baksa kai ba bataro mayakho a bataro manan bagai nok manan bagai tebo chini o sarkar no tebo board bai jiti riboi ano bo jiti rikha angkai ba ang o lukurongni bagi samung khainai o kok kwsarui borok nang samai tangma haike ma saka ang oronin borok oronin prathi amon bagi nog joto ano board riboi 16 tarikh nong pavitra board no riboi ano joy khainai nongthu tai nong bagi samung khainai bagai ang samai tango তিনি bo kam kami tha khai kelaka তিনি dur tu kami bo kami tha mo hingka angkai Joy Krishna Para 5 number ward hingka angkai oro phai ang belai kheno khatong thoka oroni jara local tongnai rok borong no bo ang ma saka nongni je sapano oba bijok tong angka ano phai sapai di ang je to oroni no borok hambai me ani bokaka belai setang thok abe chong je modo mate 8 sime chong himani joto para guru goi joto no gosibo hamjagai local prathik mane nei chong usuk bosor rajniti khaipe mane chong local prathik maya ang joto no khulumbai ke joto no joy jukto khai chini madam no jiti nam bagoi ang hambai ribo phun ka chang hambai me